Jotono no khulumkha. Bwskangni TTAADC chongmarino rwgwi tini media bai je ang kok samani, obono kunu kunu borok kisa oro misunderstanding wngwi tongkha. Kok wngkha, chwng Tipra Motha tai chini bubagra bwskangni chongmarino twiwi Delhi ni je wngkha tongo, tabukni sorkarni wngkha tongo, borok nungkha je chwng bai koklam salainani hinwi. Hwnkhe koklamo chini bubagra tongo, thangkha bo. Hwnkhe kai abo tabuk bo primary storo se o koklam salai tongkho. Chini kha phurma twi jodi chwng seat mankha hwnkhe kaise chwng BJP bai halok khlaiwi mano. Tai omo simiya chini je sal kolokma je dabi chwng sanwi phaimani, o dabi rok jodi borok gosikha hwnkhe kaino se chwng borok bai alliance wngwi mano. Tabukbo kunu final wngya kho, omo srai srai kok, tamni hwnkhe kai primary koklam alochona wngkha. Jodi omono twi chini bubagra koklam jodi final khainani thangkha kai, chini Tipra Mothani joto ojama bai bo koklam salainai, ojamarokno twi kok salaimani bisingtwino mono borok bai chini halok tamungno wngya ba alliance da wngno wngya abo final wngnai. Tei sutrang ang koinai jotono no, tei ani je tini media bwskango je ang samani wanjwi kok bai, norok obono bo khwnai naidi. Tai poriskar khe ang sakha je chini manthai ebong chini kha phurma twi chwng jodi ason mankha hwnkhe kai, tarpore se chwng borok bai halok khana khaiya, chini ojamarok bai sawi koklamni bisingtwi khai bubagra abo final decision rinai hinwi chwng saimankha. Hwnkhe kai ang kha khlaio je bororok je kok wanjwi samani bujiya ba oneke borok sao je chwng BJP bai no alliance wngkha, obo ya. BJP bai borok naio, chwng bai alliance khaiwi bwchanani bagwi just primary koklam chengjak kha aswk simi se, tabuk kunu koya kho chini manthai tai chini kha phurma twi jodi ason chwng mankha hwnkhe se chwng borok bai final kok chini ojamarok sawi chwng khlainai. Mwswkno kok hambai jotono khulumkha.